إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى شيخ سليم ابن سمير الحضرمي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Pada pertemuan minggu yang telah lalu, yaitu kita membicarakan tentang waktu-waktu sholat fardu. Kenapa kita disuruh mengetahui waktu sholat fardu? Supaya kita mengerjakan sholat tidak keluar waktu. Jadi itu yang disuruh kita tuh. Kenapa aja kita mengetahui waktu-waktu sholat fardu? Ini awal waktu, ini akhir waktu. Itu supaya kita mengerjakan sholat fardu itu kada tak keluar waktu. Sebab apabila mengerjakan sholat fardu di luar waktunya, maka satu kita berdosa dulu. Juhur misalnya tak asar berdosa tuh. Sembahyang asar menggawinya tak maghrib, maka itu hukumnya berdosa dan wajib inya tadi bertaubat. Nah itu tuh jadinya. Nah ya kah? Bahkan di dalam kitab disebutkan di antara siksanya orang yang mengerjakan sholat sampai tak keluar waktunya, yaitu dipukul oleh malaikat sampai terpendam ia ke bumi 70 hasta. Adapun siksanya itu sampai hari kiamat. Nah, kalau kau menyandang kita. Jadi bila kita sembahyang sampai tak keluar waktu, menggawe asar di waktunya, di waktu maghrib, maka itu pun sudah disiksa oleh Allah. Bahkan itu malaikat mencatuk lawan kepala kita itu sampai kita itu tak pajal ke dalam bumi 70 hasta. Kita jangankan nang geda nang mencatuk ya kalau lah haratan bagawi aja tuh. Keguguran tokol di kepala ya kalau behelem kada misalnya, betopi kada, hatan bagawian pas tokol nang di atas gugur di kepala itu pun hapuk benar sudah. Apalagi gedanya malaikat ini kada kau menyandang kita. Bahkan di dalam kitab Qurtubi dijelaskan besar gedanya malaikat untuk memukul orang yang keluar waktu mengerjakan sholat fardu itu, jika seandainya diangkat seluruh jin dan manusia, niscaya tidak mampu mengangkatnya. Gonol bana gadanya nih itu. Seandainya seluruh jin yang ada di dunia ini nah, mengangkat geda malaikat tadi,
seluruh manusia dikumpulkan angkat geda malaikat tadi. Di dalam kitab Qurtubi dijelaskan kada kawa mangangkatnya. Jadi luar biasa. Nah, jadi mudah-mudahan kita lah jangan sampai tak keluar waktu. Maka bilanya tak keluar waktu, itu wajib kita bertaubat. Misalnya menggawi sembahyang asar, tanggal maghrib, wajib tuh bertaubat. Maka rukun taubat tuh apabila hubungannya dengan Allah. Ada berapa rukunnya tak? Ada berapa? Ada tiga ya. Kalau misalnya menggawi asar taka maghrib, maka di dalam hati wajib bertaubat tak? Jangan kada ditaubati, sebab itu dosa. Ya Allah, di dalam hati nih, yang pertama, ya Allah, ulun kada lagi mengerjakan sholat asar taka maghrib, sebuting di dalam hati. Yang kedua, ya Allah, ulun menyesal mengerjakan sholat asar taka maghrib. Yang ketiga, ya Allah, ulun bercita-cita selama-lamanya tidak akan lagi mengerjakan sholat asar taka maghrib. Hanya rai muntung berucap Astaghfirullahaladzim. Nah kayak itu tak. Bila kada bertaubat, habis dipukuli malaikat kena. Maka pakai geda dan gonal tadi sampai hari kiamat. Nah, jadi bilanya sampai tak keluar waktu, wajib kita itu bertaubat. Nah, ini banyak orang kada tahu ya, kalau sudah aja. Padahal wajib bertaubat tak. Itu aman hubungannya, soalnya sembahyang nih hubungannya dengan Allah. Jadi 3 taubatnya tadi rukunnya. Namun ada hubungannya lawan manusia, ada 4, yaitu minta rela. Nah, jadi sembahyang 5 waktu itu yang afdalnya dikerjakan di awal waktu. Padahal adalah kalau pendapat nang muktamad ini ngalih bener maamalkan. Nang kaum maamalkan paling kaum imam tetap, bahasa Indonesia nang apa kaum dah? Marbot kah? Nah, marbot. Soalnya bilanya pas masuk waktu, kalau lah masuk waktu itu hanya sekedar baudu kita imbah tuntung baudu, sembahyang sunat qobliyah zuhur, lalu sembahyang zuhur habis sudah waktu padilah tadi. Awalul waktu apa? Ridwanullah kah? Bermula awal waktu yaitu keridaan Allah. Nah, itu sedikit benar waktunya. Ya kah? Cuma ada jawaban ulama yang berpendapat terbagi kepada 3. Ya kalau ada awal waktu, ada pertengahan waktu, ada akhir waktu. Nah, cuma nang kuat nang tadi. Ya kah? Misalnya zuhur jam 12:30, berarti mulai 12:30 sampai 12:30 awal waktu, Mas. Mulai 12:30 sampai 2:30 berarti pertengahan waktu masih ya. Kalau mulai 2:30 sebelum asar, maka itu akhir waktu ngarannya. Ada juga ulama nang kayak itu. Cuman nang muktamad nang kayak tadi, nang gonol pahalanya tuh langsung digawinya. Tapi bila kita melihat ada di pengajian mengintu aja lewat waktu sudah isya jam berapa, jam 8:15 jam masih aja pengajian. Mungkin sidin mengamalkan nang kaul nang pendapat kedua tadi. Nah, kayak itu tuh. Maka apabila kita mengerjakan sembahyang kada kawa di awal waktu, misalnya kada kawa, misal gawian, ada gawian kayak itu, nah zuhur masuk jam 12:30 misalnya lah. Misalnya gawian kita ini tanggung, munnya kada digawi jadi pikiran, jadi kada khusus sembahyang jadinya. Jadi dihitung-hitungnya kira-kira nih 12:30 zuhur, kira-kira jam 1 atau jam 1:30 tuntungnya penggawiannya. Nah, maka waktu itu kita wajib berniat tak, ya Allah, karena bila ulun 1:30 tuntung gawian ulun gawi sembahyang zuhur. Apabila kada berniat nang kaya itu, maka selama itulah kita berdosa juga. Nah, kayak itu tak. Munnya kalau menggawi langsung
alhamdulillah. Cuma bila kata kawaju di awal waktu niat menggawinya, misalnya tanggung gawian tadi. Tapi pangjo umpama tanggung gawian sekalinya tak asar, nah itu haram, jangan dipikirkan lagi, tinggalkan aja gawiannya nang itu. Sampai juhur tanggung nah gawian ya. Sekali digawi-gawi sampai tak asar, nang itu haram ngarannya. Ya kah? Jelaskah? Jadi bilanya kada kau di awal waktu juga berniat kita, misalnya ada kesibukan, macet kah di jalan, ya kalau hendak singgah ngalih, ya Allah kena ulun di rumah nah hendak sembahyang asar, nah berniat tak. Bila kada berniat kayak itu, jadi dalam kitab Sabilal Muhtadin tah karangan Datuk Kalampayan, maka hukumnya berdosa juga. Nah ini ya kalah supaya menambah ilmu pengetahuan lawan kita tah. Kemudian kita baca kitabnya, yaitu halaman 40 kah? Ya, halaman 40. Waktu yang diharamkan sembahyang, ya kah? Nah, jadi ada waktu-waktu itu nang diharamkan sembahyang. Tapi jangan ingkas sini, jangan mengaji mendengarkan. Kini bisa menyalahkan orang, ya kah? Nah, jadi waktu-waktu yang diharamkan sholat. Faslun tahrumus sholatu allati laisa laha sababun mutaqaddimun wala muqarinun fi khamsati awqatin. Haram hukumnya mengerjakan sholat sunat yang tidak mempunyai sebab yang mendahului dan sebab yang bersamaan. Cuma kena ada nang menggawi sembahyang sunat ini ada sebab nang tadahulu atau ada sebab nang tapa imbai, maka kada haram menggawinya itu di waktu nang diharamkan, ya kah? Seperti jersidin sembahyang sunat mutlak. Nah, itu haram hukumnya kini di waktu nang diharamkan. Nah, adapun penjelasannya ulun kada wani mengambil di sini nah. Mengambil penjelasan yang pernah ulun belajar lawan guru aja. Kalau pinata salah ngalih ulusannya kalau. Terus kita baca kitabnya Inda tulu'i syamsi hatta tartabi'a qadara rumhin wa inda istiwa'i bi ghairi yaumil jumu'ati hatta tazula wa indal isfari hatta taqruba wa ba'da sholati subhi hatta tatlu'a syamsu wa ba'da sholatil asri hatta tagruba. Jadi sebelum ulun menjelaskan ini ada sebuting tadi nah kada ingat mengisahkan. Sebelum mengisahkan inilah kada ingat dari nah hanya aja ingat diriwayatakan pernah dahulu ada seseorang nang meninggal dunia. Lalu orang nang meninggal dunia tadi dikubur. Lalu ding sanaknya tadi umpat jo mengubur. Tuntung mengubur sekalinya ding sanak berdua. Ding sanak nang saikong tadi serupanya kada ingat ada benda berharga nang tapatak di dalam kubur tadi. Pokoknya bendanya berharga di zaman bahari. Jaka kita wah ini napa lah? Oh, gigi emas lah, bisa jadi itu. Atau nang apa HP iPhone berapa nang larang dah? Hah? Barang aja kalau cakanya kita wah inilah iPhone berapa nang harga 20 juta misalnya ala. Lalu tapajal kan dalam situ. Jadinya hanyar aja dikubur ya kalau hanyar dikubur. Jadi sanak tadi kubungkar pulang nih. Kurang bulikan juga sudah. Tanahnya tadi hanyar aja juga kan lama aja masih dah. Lalu dibongkarnya ternyata belum sampai tuntung membukar, api sudah menyambar di kuburnya ding sanak nang mati tadi. Jadi takajut ding sanaknya tadi nang hidup tadi. Tuntung itu ditukupinya ya, belum kubur tadi kada jadinya digagalakannya untuk mengambil benda nang berharga tadi. Gigi palsu emas kah aja sih Dinda. Jangan kita wah ini iPhone berapa kata. Kada jadi. Lalu bulik ke rumahnya betakun lawan mama, "Ma kenapa?"
apa gedang nang digawi ding sanak ulun tuh sampai nang kayak itu nah di kuburnya tuh benyala. Jadi jar mamanya bagus aja panginya. Artinya lawan orang kada bisa Jepang mengganggu. Lawan aku nih bagus saja. Jangan mamanya kada ada pang istilahnya nang dosa-dosanya tuh bagus saja lan orang tuh. Cuma ada pang sebuting kekurangan je mamanya ding sanak ikam nang meninggal itu apabila inya sembahyang selalu sampai tak keluar waktu terus. Cak sembahyang asar, tak maghrib, nah itu bang. Cak sembahyang subuh, tawa 6:30 kah, cak kita di sini tak keluar waktu terus. Maka sehingga itulah inya tadi disiksaan. Padahal sembahyang itu sudahlah sembahyang cuma tak keluar waktu. Mudah-mudahan kita yang ditolong oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk dapat jangan sampai tak keluar waktu barang sembahyang ya kalau. Nah, kalau di awal waktu tuh luar biasa, jangan sampai tak keluar waktu. Nah, kemudian kita buliki waktu yang diharamkan sholat itu yang pertama, satu ketika terbit matahari hingga sepenggalah, yaitu lebih kurang 60 menit sesudah matahari terbit. Jadi seumpama matahari terbit jam 6 lewat, maka setengah jamnya neng itu nah itu padahal kada boleh. Cuma ada nang boleh kena ya kah, kada boleh sembahyang sunat. Jangan ingkas sini aja mendengar habis kini bisa menyalahkan orang ya kah. Imbah matahari terbit tuh kada boleh setengah jam jar sidin tulisannya kala. Berarti itu 7 kurang seperempat atau jam 7 hanya boleh pulang sembahyang sunat menurut penjelasan di kitab sini nih. Berarti sembahyang duha itulah. Nah, yang kedua, waktu yang diharamkan sembahyang yaitu ketika matahari istiwa berada di tengah-tengah langit. Waktunya hanya sebentar dan tidak lama. Jadi waktu istiwa nih itu ada kalau julun semalam pas di tengah-tengah tah. Nah, hartan cacagatannya itu setumat aja pang waktunya neng itu. Nang menurut penelitian nang waktu istiwa itu pas cagat matahari gak ada bayangan itu kan haram sembahyang. Itu menurut penelitian nang ahlinya 2 detik aja padahal nang diharamakan tah cagatnya tah. Nah, menampun kita lawas bana cagatnya tah sejam setengah jam ada cagatnya. Tarawas cagatnya kayak Bon. Kadang-kadang lah. Bila lapar aja kalau lah. Ini bilanya kada lapar kada juga. Nah, jadi waktu istiwa tadi haram sembahyang lah. Nah, tapi jangan ingkas sini aja mendengarkan. Ya kah waktu istiwa. Nah, selain daripada hari Jumat, nah Jumat boleh aja hingga tergelincir. Kemudian yang ketiga, waktu yang diharamkan sholat lagi ketika matahari kekuning-kuningan hingga terbenam. Nah, jadi haram sembahyang sunat mutlak juga jam 6 sore. Kan jam 6 sore itu matahari kuning kalau lah. Belum masuk maghrib lagi belum. Maka di situ haram juga hukumnya kita sembahyang sunat mutlak. Kada boleh. Nah, ya kah? Kada boleh sembahyang sunat mutlak di waktu jam 6. Pas haratan hendak maghrib, kalau sudah masuk maghrib itu kada apa-apa lagi. Nah, entah. Yang keempat, waktu yang diharamkan sholat sesudah sholat subuh hingga matahari terbit dan naik sapanggalah. Nah, jadi kada boleh juga sholat sunat mutlak imbah sembahyang subuh, kada boleh. Waktu subuh tuh masih ada lagi, lalu dipakainya sahajaku sembahyang sunat, kada boleh juga. Kemudian yang kelima, waktu yang diharamkan sholat yaitu sholat sesudah sholat asar hingga terbenam matahari. Maka kada boleh juga sembahyang sunat mutlak imbah asar tadi. Nah, kemudian di sini perlu dicatat boleh sholat di 5 waktu yang diharamkan ini satu dengan sebab nang terdahulu. Apa yuk? Misalnya sebab nang terdahulu. Misalnya kita ada qodaan. Qodaan baik itu qodaan wajib ataupun qodaan sunat.
Misal limbah asar kada boleh sembahyang, kalau imbah sembahyang subuh kada boleh kalau sembahyang, tapi inya kada sembahyang isya kada sembahyang, lalu imbah sembahyang subuh dikodonya maka itu kada apa-apa, sebab karena ada sebab nang tadahulu yaitu kodoan isya, jadi kada apa-apa, jadi kada sebarataan haram lah. Atau sembahyang sunat witir nang sudah istiqomahnya menggawi, digawinya saben malam terus 3 rakaat rupanya kada ingatnya malam tadi imbah sembahyang subuh padahal kan haram, tapi inya tadi istiqomah bah witirnya tadi kada nang bebalang kambingan toh, jinya kada ingat, lalu di kodonya sahaja ko sembahyang sunat witir 2 rakaat membayar kodok, maka hukumnya boleh juga karena ada sebab nang tadahulu, boleh aja menggawinya imbah subuh, boleh aja menggawinya limbah asar juga, boleh aja menggawinya di waktu terbenam matahari jam 6 tadi kada apa-apa juga, waktu istiwa menggawinya kada apa-apa juga, sebab ada kodaan nang wajib ataupun nang sunat nang sudah istiqomah. Jelaskah? Nah itu sebab nang tadahulu tuh. Nah apalagi yuk nang sebab tadahulu seperti sembahyang sunat wudhu. Nah ya kah, sembahyang sunat wudhu tuh itu tadahulu sebab kah tadahulu sembahyang kah? Ayo maulah sembahyang berdahulu hanya wudhu, bah ada pintar gitu. Nah, kisah kain nang jadi imam semalam kan sudah dikisahkan ya, kalau jadi imam kada wudhu sih din. Jadi sembahyang sunat wudhu boleh waktu nang diharamakan, sebab kita itu kan berwudu dahulu ya kan, kada sembahyang wudu dulu hanyar sahajaku sembahyang sunat wudu 2 rakaat, maka hukumnya boleh aja juga, sebab itu ada sebab nang tadahulu. Nah itulah diantaranya tah. Nah ada pulang sembahyang sunat nang tapa imbe sababnya, boleh kita mengerjakan di waktu nang diharamakan seperti sembahyang tahiyatul masjid. Ya kah? Boleh menggawinya imbah sembahyang subuh kada apa-apa. Imbah asar kada apa-apa. Kalau melihat orang sembahyang sunat imbah asar kita salahkan, nah berarti kita nang kada beilmu ngarannya. Kalau sembahyang sunat mutlak haram. Tapi kalau inya sembahyang sunat menghormati masjid, hukumnya boleh. Karenanya waktu masuk masjid ya kah, di waktu itu juga inya disunahkan mengerjakan tahiyatul masjid, berarti beimbai sembahyang tadi lawan sebabnya, maka itu hukumnya boleh juga. Nah apalagi nang tapa imbai ya, misalnya sembahyang israk. Nah ya kala israk itu kan waktu terbit matahari. Nah di waktu terbit matahari disitulah disunahkan sholat israk imbah tuntong kita pengajian nih. Nah jam 6:15 ya, kalau jam 6:20 boleh sembahyang israk sudah, sebab itu tapa imbe sembahyang dan sababnya. Nah itu kada apa-apa juga. Jelaskah? Nah adapun sembahyang yang tadudi sebabnya, nah itu kada boleh tak, haram hukumnya, seperti sembahyang taubat imbah subuh kada boleh, imbah asar sembahyang sunat taubat kada boleh. Kenapa? Karena sembahyang sunat taubat tuh tadudi sembahyang dahulu ya, kalau hanya kita betul apa diampuni Tuhan, bujur kada sembahyang dahulu hanya diampuni ya Tuhan. Nah jadi bilanya sababnya itu tadudi seperti sembahyang taubat itu haram je hukumnya. Cuma sembahyang taubat itu bagus benerlah doanya telah Sayyidul Istighfar kah, nang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Jar Nabi barang siapa membaca Sayyidul Istighfar, tulis kena di situ Bu ya itu ya kah di HP itu. Nah barang siapa membaca Sayyidul Istighfar waktu pagi hari, ini pagi ini, nah sekalinya meninggal sebelum malam,
maka fahuwa min ahlil jannati, maka inya itu termasuk daripada ahli surga. Ya kah? Barang siapa ujar Nabi membaca Sayyidul Istighfar tadi di waktu malam hari imbah maghrib dibacanya tadi Sayyidul Istighfar, mati sebelum pagi maka fahuwa min ahlil jannati, makanya termasuk daripada ahli surga juga. Mudahan kau mengamalkan kita ya Allah lah. Bagus tuh Sayyidul Istighfar dah. Bah ngintu jaka diamalkan aja. Bapak sembahyang ada lagi lah. Nah salah paham neng ini. Sembahyang wajib tuh pasti sudah ya Allah. Tetap aja sembahyang wajib 5 waktu, menuntut ilmu itu kewajiban sudah. Ini perlu dipadahkan karena tersalah. Mengamalkan Sayyidul Istighfar aja pagi malam termasuk daripada ahli surga. Kerja sembahyang lagi. Nah ini salah paham ngarannya ya Allah. Gagal paham ngarannya neng itu. Nah apalagi sembahyang hajat, nah kada boleh jadi waktu nang diharamakan. Sebab hajatnya tuh tadi bujur kada. Kita sembahyang hajat misalnya, ya Allah ulun minta neng ini, misalnya, ya Allah jabang bakal ulun minta duit, minta ini, minta ini. Tapi waktu sembahyang hajat tadi kabul lah hajatnya dah. Belum kalau berarti sababnya tadi maka sembahyang hajat tadi haram hukumnya sembahyang hajat di waktu nang diharamakan. Imbah asar kada boleh, waktu istiwa tadi kada boleh, jam 6 sore kada boleh, waktu subuh imbah subuh masih ada waktu subuh lagi kada boleh juga sembahyang hajat. Jelas kah? Nah apalagi nang waktu nang tadudi ya seperti sembahyang sunat musafir, ya kah? Kayak urang hendak tulak umroh kayak lah di rumah menggawinya tak. Misalnya hendak tulak umroh misalnya, tetapi limbah asar sudah kada usah lagi digawe. Sebab sembahyang sunat musafir itu tadahulu sembahyangnya daripada sebabnya. Bujur kada? Sembahyang dulu 2 rakaat, tuntung sembahyang 2 rakaat hanyar tulak, bujur kada? Maulah tulak berdahulu hanya sembahyang. Nah ya kah itu ngarannya tadudi sabab. Jadi setiap nang sebabnya nang tadudi maka itu hukumnya apa? Haram sembahyang ya Pak di waktu-waktu nang diharamakan. Adapun apabila sebabnya itu tadahulu atau sebabnya itu baimbai, maka kada haram kita mengerjakan sholat sunat nang di waktu diharamakan tadi. Jelaskah? Nah parak setengah jam sudah, nah 27 menit. Nah ini jenang dapat ulun sampaikan. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta ridha dan minta halal jika ada kata-kata ulun nang kada nyaman didengar. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.